Тытӑмлӑх яланах халӑха чи ҫывӑх ертӳлӗх пулса тӑрать. Унта тӑрӑшакансем ҫынсене кулленхи ӗҫӗпе кӑна мар, хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе те хавхалантараҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Патӑрьелте пухӑнчӗҫ. Муниципалитет ӗҫченӗсем спортра вӑй виҫрӗҫ, хӑйсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кунашкал ӑмӑртусенче чупса ишсе кӑна мар, ытти енӗпе те тупӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, кире пуканне хапха урлӑ ывӑтса, е хӑйӑр тултарнӑ михӗ ҫӗклесе, е тата йывӑр тиенӗ лав туртса. Тӳре-шара йышӗнче пӑхаттирсем те сахал мар иккен. Вырӑнти ертӳҫӗсенчен чылайӑшӗ спортпа туслӑ. Кулленхи ӗҫ ытла нумай вӑхӑта илет пулин те сывлӑха ҫирӗплетме майсем тупмаллах, теҫҫӗ пуҫлӑхсем. Унсӑрӑн кал-кал ӗҫлеме вӑй-хал та ҫитеес ҫук. Шучӗпе 12-мӗш ӑмӑрту Патӑрьелте иртрӗ. Кил хуҫисем хӑнасене те тивӗҫлӗ кӗтсе илчӗҫ, хӑйсем спортра паттӑр пулнине те кӑтартрӗҫ. Эстафетӑра ушкӑнпа тупӑшса ҫӗнтерчӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов ҫавапа ҫулса тӗлӗнтерчӗ. Чӑн паттӑр пуҫлӑх ята вара ку хутӗнче Тӑвайри Анатолий Семенов тивӗҫрӗ. Ертӳлӗхре ӗҫлекенсем пултарулӑхра та маттур пулмалла. Юрӑ-ташӑ та вӑй хушма, пӗрлешме пулӑшать. Ку вара Михаил Игнатьев калашле ӗҫ шайне, пахалӑхне те ӳстермелле. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх умӗнче пысӑк тӗллевсем. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессинче те яваплӑ вӗсем, халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвакан ӗҫсен тухӑҫлӑхӗ те вӗсенчен нумай килет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.